Talofa lava. Yes. Ua si tia le tau o fesuia inga o tupe wha amamoli le Western Union. O lona winga ua wha teleina tupe tala. O le a wha i titia tupe wha o ngai lafo mai ai. Ai te le o le a talaina. Ha whea nei le official and #1 currency Western Union pe wala au mai i le lua lima ono lua tolu. Mo nisi wha mtalanga i suinga maua e o tau o fesuia inga o tupe ala Western Union. Le porka la me lo fise o komisio ngā ruenga de malo. Ta lofa ma le laufu fonga fia fia. O le sini au tu on wha ale leo o nanga ina ia vave ma atu o tōna on wha tinonga. Ma ia whaia ma le laufu fonga fia fia. Ia wha ataua ina le wha ale leo o nanga lau tele. Ma ia wha malo sianga tau sile tangata whai ngā ruenga upa ale malo. Ai maise teime tau tuai mo le malu o le atunu. Ia mata ata ma wha alo alo. E wha ataua ina foi fina ngalo wha alia. Ale ma malu o le atunu. E alai pepa fesili ma le ngaru e whaatasi ai man mamalu lau tele o le naunau ta inga ina e tuina atu se au nanga ma le lau fufonga fia fia ma le wha maoni e wha mani e ina e so se tasi o le mamalu le atunu ilona vave ma le lei ato o toa ma o nei swinga uma e a mata mai a oe wha ma ite swinga le lei ta lofa ma le lau fufonga fia fia. O le taimila watine vaenga le tai au le ua awhatonu nei mali tu la e ono i le tautua mala unanga le si fongo Samoa le lua apile nei tai au fau ea tai au manuia, tai au tutoa, tai au manino, tai au au le lei, tai au matangofie, tai au langi le lei, tai au o tato mo le mawina ai ea le lofa maleanga le lei o le tato mo taisile le langi ea ina ua tato toi ala fai mai i le soifo maua ma le langi mama ya le malosi fa fowina le nei tai au ya tato fa lupe le tai au nei le aso fuai o ma la le taimi ya le ma fa yana tato wa fa ma la wina ya le anga le le ma le lofa le tato tua
mo i tātou, te iloa, ia e ioi lo fina ngalo, ia e se vai vainga lo tātou polokalame le nei tai au, ia wa tātou manatu, ia oka se alofa ina ateli o le alofa o le atua, mo i tātou, ia e pei fo ina tātou o lia, male manuia, ia le nei tai au fau, ma le nei asa fau, Tai au nei le asanga fua sa lua suriva nei le masina yuni, lua fe lua sfulma leono, le o tātou iai lunga le tātou polokalame Talofa lava Samoa le nei tai au, ia e whaalolonga le bulenga ma le o whainga aluenga a le Fixco Company, ia pe foi ona iai le nei vaenga o le tai au. Manatu le ua mai ana tātou sula, le alofa mleanga le lei alo tātou atua le nei tai au, ia e ala lei lau taimi pāanga noa o e ma le atua. E le fionga pa ia le atua, tātou nofo i le mea lilo, e waniso whātunga, i vi ingo le atua, ia o le nofo i le mea lilo, o se vahenga i pito i silio na manaia ma tāua. Ia, manatu foi, le ala whae mai le totele le nei tai au, ia o le ua fo i mai le totele lunga le maunga, ia tātou a whala e le atua le nei tai au lona vi inga. Ia, a mai se ai. Ia, tātou no le langi mo tātou tui le langi na i sa whaua mai ana whaamanianga, ai ale taita inga le nganga le liia i tātou le nei tai au. Ana tātou pokalame, Talofa Samoa, ia, lau lima i lau a au, a Talofa atu, ma le nganga whaalo alo, ia, ele maulunga ma le pa ia na i tātou paanga, lea foi ua se e mai, ia, ma sila mai, ma mai mo mai, ma futa mai lunga tātou whaasalanga, lunga penga te wha ilangi tātou 2AP, Facebook page, tātou 2AP YouTube channel, ia, a mai so tātou a mō Zina Radio app, ile nei tai au, ia, ma lo le soifua lau le lei, ma lo le langi ma ia le li, wa e toi au lia manuia mai le nei tai au, ia, wa e sila mai o tilo atu, lunga penga te wha ilangi, ia, o lea tu salava tātou. E le tantanunga mala manatu, ia, sa maua se, sa pati manuia, e le anga le lei o le tua, whai unga rawa iaso le o te atu, ia, o lea foi wa tātou iai, tātou amatalia foi, ia tiuta ma whaiva le nei vai iaso, ia, vi ia leanga leo le tua, e hol tantanunga mala manatu, ia, o tau ma sua tau ipu wha le anganga, tulanga pe ona iai, ia, sa nenga lotu, i le anso nafi, le tai ao, o le pō, ia, ma le afiafi, ia. E vai lan tantununga maualunga le tātou polokalame, ia, o le wa e, tā pena fia mai, ma e uso fia mai le nei tai ao, ia, wa e uso mai wa tau ma sua utu whaanga whaleanganga, ia, e pei ona fulfulaina, ia, whaatala fo ia au na tofia le tua, sunga i whawhiangainga malatu whatua i to so stovine, ia, e pei ona ngali lue ai le tua malona fina ngalo, ia, whamalo lava le soifua tautua, whamalo le soifua ngali lue, ia, ele nei fo ia vaenga le tai au. O le awiwi le tātou polokalame le nei tai au, tali tu la fitu, ia, on tātou o atu lea i le ulua i whaasala o nātou tātou talafou mai vai whanua, lona tuitu i nātou pe atali tu la valu i le tau nei. Ia, o le tātou whaamania ngā soifomas whanau le awhali tu la valu, ia, a me se lawa le tātou whaasoa lunga le tātou polokalame e saunua mai ma o tala noa atu, ia, tele i o vaenga lea lo lipo tia mai sa tutupu, ia, e le whai unga le nawa yaso wa tuana i atu, ia, mai se whai le nei tai au, o le uso mai lawa ia le tai au i nei amantou i nei Samoa, ia, ola, ia, o le alawa a matana wha apispisi mai whai la wala la tau ia whemalanga inga, le vai aso mo muli nei tu wai le tele wa onga nei whanau, o nisi a onga lea sa tu ua le vai aso lea na se ima mai atu nei, ia, lona winga la lai loa la wale tamai titile o tu ua la onga, ia, ua wha umi fo ile moe, ia, ma lau fo sila fia mātua, ia, le ai lai le whang, wala lau kamane le o moe wa leo tu ua la onga,
ia ona I whanau fo ia le tele la whato atu ua le aso nei, ia nisi fo i wa onga na malo, ia manisi wa onga tuma oti. Ia o le tulanga nai pe ona iai o le vai aso muli nei ia onga, ia ona tu ua lea mo le kuata lona lua. Vanga na hai la tau lea sa tu ua le vai aso le se mai tu nei, la ua amata la tau tu wanga le vai aso le nei. Ia lena mantua lau le so ia tu ina mai lau fe autostusia ia lau text fa marianga soi formas fa nau ia po na yotua na ia inga fa nau o lava ia ilunga tato fola ia le tu EP Facebook page wala YouTube channel ia fa italia lava tanto por clame ma fonga dantu ia mole sila fia fo ia le tato tuno ia fa fo ina fa marianga sia so fa nau ia elasto na imala sana se ma vai tu nei ia mau fo lava no ilunga tanto por clame Talofa Samoa le nei tai au ia e tu ina mai ai ia tu ina tu ai fa manianga so fu ma so fa nau amo ila to le o so mali nei tai au ia ma lo lava so fu manuia ma lo le ala usu ia ila to fu ile ulan talanta la to taimi manava le sa fita itunga mga wenga batute fa ingor va yason se vai on today o mai le nei taimi ma lo le onu sai ma lo le lava pale ia ma lo le tawa tai tute ma favor pe ona ia le nei tai au fa jalo fa tu le sunga ia Moana Sini Tautolo, good morning from Nevada. Ia o le ua se fulu tolu fitu le taiao Sunday morning. Manuia ne yaso. I o se vaenga se watala wantu Moana malo se fo manuia. O le malo telu Amerika. Mai se fo Amerika sa moa lanto sa pati le nei. O lanto wasa sa le nei. Ia olona winga o le wala usu mai tātou ia ma New Zealand ma Australia ma tunu ma sani e tusal tātou taimi mal tātou aso ngā wenga matiute ia se vaenga se te tuila ia a mai se foi o Amerika ia o le ua ia i foi ia lanto sauni ngā loto le nei tai au Amerika Samoa ia e taimi tusa tātou e se tātou aso so le la fato ala fai foi Amerika Samoa ia e ala fai mai lava le au kuka ma le au ngā sese la tau ia pa o lava i tual tu noa ma la tau pito la au ia e ala mai li tangata o ia nafa ma le whaingo le auli pe a whaia le auli ana po ia o la ua olo le auli taimi nei a mi ngoi fo i la tau ia ta pena le fale ma ia atulanga masani ta pena le malu o le tai au ia ave le breakfast al whaifi au ia ta pena le breakfast al to ina ma le lomantua ia masinga sang wisi man tamaiti la o ngā sa ia Amerika Samoa mana malu telo Amerika ia anga leila li ile tāpena atu mole anga iantu sauni ngā lotu ia ole nei tai o tāpena fia lo fina ngalu o hafu ni maanu minumi na iai ia ile nava ia so ia awane itoe awane ia viana maanu minumi vaenga ia e whaalua fesasi ai ma whaalave lave ai lo fina ngalu walau tāpenanga ia e anga ia tu i sauni ngā lotu le nei tai au tala fo i malu tāpuai ia whapena o na ulu fale ia tolu tonga tu pana pala fale nganga tau mai le upo le atua ia whaamanianga pito i sili na hana tāua se malevalo antile o toi se fulu malevalo minuta le tana tali o le itula fitu tātou se eme tātou whaafifianga musika so i whewhi loyal ne vaenga le tai au ia e vai foil tātou buklami Talofa Samoa ia a o oele ua usu le ua amanta po na wanga mai lunga le tele po na whaafonga mai tono mōta malawa ia whai malie lo wanga i mai ia ele amatanga le nei asong fua ia tali lau malu le tai au
Samuli watine vainga le taia o lea ua toe se fuluma le 2 minuta le tona talia le itu lai fitu. Ia tato se mai i le tu ina tu tanto report le tala le tau mo Samoa matoke lau le nei taia au. Momo anto whamatalanga winga lolo wang le tau numero 5 mo lau whanua o Samoa. Ia e pe anu whamawina le tau 5 i le wawea nelia soso fua lo iwa yoni lo olu ono. Whamalo sia whautuanga o savili male losi mai se lava i vahenga mawalunga. Ile nei tai au au savili fio lolo malo se le toa loa. Savili mai saute sa elo of TAPS Samoa. O whamamonga la tamai savili vahenga mawalunga. O lo atangi aile malo si le whatu tau savili o atu le tolu sfulu i le tolu sulima gilmitali tu la. Ewi lea tulanga e yaile va ai mamao nei savili o le a whatupula ia. Ma e ono sili antu le fasulima kilomita i le tu la le malolosi i se taime le so. O le aia nga te tau mai no wha malusi ai pia le whautuanga o ta ua i vaenga mawalunga. A fianga i ono alia e mai ai e malolosi ma whaatu tau savili i nisu taimi. Here's our public civil weather information number 5 for us Samoa. This is recorded at 5 o'clock on this Monday early morning. Wind advisory for the highlands is still valid. Currently, the moderate southeasterlies still prevail over the country. So the latest wind observations over the highlands indicates periods of gusty winds ranging from 30 to 35 kilometers per hour. Even so, expect this wind flow to strengthen and it may exceed 45 kilometers per hour later today. Therefore, the above stated advice remains in effect for highlands areas. Potential impact for Samoa, strong and gusty winds at times. Tasil vaenga lelo yai lanu moli le whaamalu sia leo whautuanga sa vili maalosi ia a mai se lava I vaenga mawalunga o le tātou atunuu. Nā rase malitana le tāmu lau whanua o Samoa. O winga le tau a o savili fia loran malo se le toa loa savili mai saute sae o la ufti e pia Samoa. Mai au mai au manai timo ya fia I la tunu ui niso taimi. Whautuanga malabata inga. Whautuanga savili malalosi vaenga mawalunga o lo ufa amalosia. Mo le montele sa la whai matumua nei mo le so. E o vitis vaenga le langi au manai timunga mai se lawa ino whanga mawalunga e taimi o le awauli. Ia o se vaenga iona tuatu o le so, whaasolantu la solulu o le ata ape solo ai timunga. Tato se imaritana le tau mo ngā te whane ma o ngā sami le tātou o tunuu, au winga le tau au savili a whialolo mai lo se le toa loa, savili mai se sae o loo a whia pia o ngā sami o Samoa. A labata inga mawhautuanga, ia ele o yaise, a tūlanga whapena e pia no whamawina. Mo le sola waia, o se wainga ngā te whane ma o ngā sami I mātū, o le aangi le toa loa, ia e lua sulu tolu sulu mita le itu la o ngā lumauma tasi 15 I le lua 15 mita le mawalunga. Ngā te whare mo ngā sami saute mo le sole angi le toa loa. Savili e lua sulu tolu sulu mita le itu la o ngā lumauma e lua I le lua ma le afa mita le mawalunga. O se vaenga mamau por wha ngā solonga le nei vai aso, ia o le aso tau le aso lua o atu le aso lulu, ia o le ahangi fo le toa loa lua sulima tolu sulima kilometer le tuna o ngā lua uma e lua I le lua ma le awhamita le mawalunga. Here's our public forecast for Samoa. This is recorded at 5:30 in this Monday early morning situation. A moderate southeasterly wind flow remains prevailing over Samoa with associated clouds and a few showers affecting the crib at times. Active advisories, wind advisory for the highlands is still valid. For today, for both the Bolu and Savai'i, partly cloudy with some afternoon showers over highlands.
Here's our marine forecast situation. Modern southeasterly wind flow continues to affect Samoa's marine waters. For today, for the northern marine waters, southeasterly winds south 20 to 30 kilometers per hour, waves and swells of 1.5 to 2.5 meters. And for the south marine waters, for today, southeasterly winds of 20 to 30 kilometers per hour, waves and swells of 2 to 2.5 or 2.5 meters. Overlook for tomorrow till Wednesday, south to easterly winds of 25 to 35 kilometers per hour and waves and swells of 2 to 2.5 meters. Elena, ole au te lenga le nao, le ripoti le anta mai le tala tamu Samoa le na whawawina, ta lima, ia wata sema le afa le lima, ile waweao nei tala wadi toke lau ma lo lawa sui whamanuia, wa mai o tau le nei tai au, ia o le ripoti le nei le tala tau, mo o tau, ia le afa na whamawina le afa le le lima, ile waweao nei, o winga le tau, o au savili mai saute sa e o le oftia ile anta tu lau pitai, o se vaenga o peawa mao le ea whata si e mao ma timo lo anga i malia mai e mātua le atuna o. Mo le aso o e awa oi nisu taimi ma le timo whapena i wilo ma whain stili, whio lolo wha solo ina ma lo se savili mai saute sae ma e whatu tau i nisu taimi. O le same si si wha solo ni so, vaenga iona tuantu, o le awa oi nisu taimi ma le timo, Fapia 49 Wheeler Mafai Tili. Talofa and good morning once again. Tukilau, here's your morning forecast for you, issued by the Samoa Meteorological Division at 5:30 in this Monday early morning situation. The southeast wind flow prevails over Tukilau. Meanwhile, a weak trough of low pressure with clouds and showers lies low moving over Tukilau. For today, cloudy periods with some showers and isolated thunderstorms. Sea surface, moderate drowsies. And for Whenalua Tokelau, cloudy periods with some showers and isolated thunderstorms. Ia, ole na ua whaafonga fo isa tātou te motu toa o yo toki lau le reporti lanta maile na ia ole tala le tāmo o tau le nei tai au vata siai ia male tala le tāmo nino ia molo tātou o tunu o Samoa e le nei tai au e pei ona whamawina mai e le ofisa wa i tau i le pensula mona nei ia e le lei lava le whanga solo au fuafanga o wheanga iai ole na ua ta tia lo fina ngalo ma e sila fia ia tulanga pe ona hel tātou tala le tau ia mula matanga le neiva ia so moli leo le nganga whaafti tele lava e le pulenga ma le ofenga luenga le ofisa wa i tau ia o le ua iai fo i le tātou reporti ni le tala le tau mautu mai ia whamalo le ngāre lue la auto fo i pito la au e tā ua tele ia tulanga lea mai sila fo i la tau ia i tā penanga ia ma fuafuanga fo i asia le tātou ngata i whale e se taimi o le so ia le boana nei ia ole na ua mautu atu tātou reporti o le tala le tau. Tātou se mas tātou whawhiwhianga ne vahenga le tai au ia o le bese ma le ofi bese a le Tusi Taliban ia tai au ma tā niu whiangai ma le ata mai. Elo tātou whātunga nei tātou se atu ia i le lua i whasalau tātou tātou telefou mai vai whanua. Good morning. Nai o le tai au Ave o le la hoa puliti a po i puau E sau malu e wha susu i lau la au Sa sala le punga la au matala uau E tio a fo i Samoa whai o na tai au Le amatanga o le aso whao popo o le o langa Tai
mata niu fea ngai maleata Betala le lei ua so ai nei Samoana Se ti tau fau le sua manie o le vine ula Ponga ole lupe lunga ole moso oi pula E langa ali ua pua ina mai lona manomi E aso fo ua foa ina ile Samoa moni Leiti o fo i Samoa fai o na tai au Matanga ole a sofa a popo ole o langa Le tae au nai matani u fea mai maleata Le tala le lei ua soho ai nei Samoana Samoa fai o na tai au Le amatanga o le asofa a popo o le o langa Ke tai au nai matani u fea ngai maleata Tala le lei o aso o ai nei Samoana Leiti o fo i Samoa fai o na tai au E amatanga o le asofa a popo o le o langa E tai au nai matani u fea ngai maleata E tala le lei ua so o ai nei Samoana So le Wednesday le o tātou neimali tu le fitu, ia, tātou se mai i le lua i whaasalau nātou tātou telefon mai vai whanua, tapena ina whongai nātou le sunga mato ai nei sa ako. Talofa lava i nei tai au e lo mai o se whapoponga o talafou mai vai whanua. I tala a mata, o le tusi wa tala tala i le oa o le tātunga ngana i le whaatino ino le tasi o tū wha Samoa patino i tamaitai. Le sula tunga, ua whaingoa ino na whasula o tamasa. Lea ua tatala alua ia i le vai aso nei. I le mori mau a le susunga le tusi tala i le whaataranoanga ma talafou mai vai whanua, e whaamue nei tusi tusinga. Ina ia whaamumu tele le sulua upu e tala whia ngai ma le sulutunga, i whaamue whaaleanga nuu ese. E tasi lava le masina sa tu whaatasi ele nei ngā nuinga, mana a fua mai na umalanga asiasi i se tasi o atunu i whafo. Masina o kuso le tausangan te atu nei, no malanga i New Zealand.
e asisi ua fine ia o lifo lei o tala maftau ia mstasi o soa faife au sa ma onga fatasi nei upolu ia ona matatal noa lea e te ua saunoa mai e tau o le aso saan maftau ia o le asto nai na alua ia sama ia langi malo fie ma le langi malua tamita lona au talavou e ono songa imiti ono ia malu mai la wo o lana upfa manuia ho ile le taimi fo ile o le sama ino e te ilo ua fai alo tamaita i e tono e tofu mai la tau mal sultonga ia le me malia la fe meia si fafenga inga lea e le ima se si nam fen fai sultonga a fa melo le te au o te pea pea usau ia fai se to si fa pea mo na ialo ma tamaita i o le tatu watunu titilo foi la ile telo ai e fe ne le sasala si iolo ia ifo ia me io tusi atu sulla tonga ma O le loloto le wha Samoa maluna vai vai ina, o loo wha malusia ia o onga i le tātou atu nuu, ai e iei lava fo inisi o whanawa onga, e le lava le silafia i vaenga ese au tātou anga i whanua. O le mana onga o le nei tusi, ia to tele ni whanau la tau te whaonga ina ia la tau sa ili ilinga, o le isi lea upenga, o le soifuanga ia sa uma. ole sulla tonga wati tile le temi nei e alu ale sulla tonga i fai ua i le tiusu ia o le taua fo ila sako o la biseti le o ilo ai i le fasa mo e tolu i tua inga tiusu e mfain fa o nga i tono le fasa mo e ma o le mafuli la o ngona o tula toa fo ima to e ulutai ana usa ili ai e mafuli le tulanga le fai mai e tiusu sul tonga pe uma o le lato taltonunga o le whamanusina ia o te mamalama ile ia e O fui alo na iau lua i tusi o le tusi o le whaapuupuunga o whaalupenga o Samoa. A to aima le tusi ua iei fola sanga malaunga wha Samoa. Na o le whale o loa le sab o loo whaatawina i ane tusi, ma o loo i te pena fo isi tusi, e au ili eito mai whaavai e pei o le fola to nai, fola sua maisi, e le ngalo ia teia i la tau na whesoasoni i lana folonga o se tusi tala. o au lava ia no ua o ngamalitoina le o vai au e te wati le e vea nei ma teitei fono o komisi la ngan Samoa ia le to ina o maulolo le au le tavita ia le to ina o loli tui savalalo ia le to ina e suafa ia tui malatu mai ufato ia le to ina le ona nai a fuola mai faltuila ia ma le ainga la si utama i o le senga i manua Na o tawina i le kolisio wisile, kolisio a vele, whaasolo atu i le papa i ngalangala, malanga ia tunu i fafo fo i mai mga lua i le mtanga ruenga o le soifua maloloina, o le mtanga ruenga o tina matamaita i a tina e wa fio anga mga fisotai, na avea fo i masa o upo whaasalonga a le mtanga ruenga, o le palemia manaka peneta. O le ingoa le tusile nei ua Yesu la tonga ese, o le saolena, o le susunga le whaife au o le loia fo i le ekalesia me tatisi i a tofinga tusiane. na fasula o tamasa o le e wife o tamasa i o tato i loa uma o alo tamaita i le tato atunu o le nafa o na ngaruenga fatino o le sula o le whane vivi luinga la a te whamatale le winga whawhainga o fie ngaruenga vivi a tam halo tamaita i o le tato atunu Ua maitawina le mdanga benga le soifua maloloina le whaatupula ia o ila toa fia i le fulu. Ila nei vaitau i lo tātou atinu u. O le mafua anga le nao tu ina mai e le whaamantanga mai le mdanga benga. Ina ia no foilo i lo tātou atinu u. E pui ai e maise lawa i whanau. Mai le ono a fia e maise o le maua. Ia a fia ngā. I le pepa whaamantalanga ua tā uai o le fulu e whaingo fie o na pisi mai le isi tangata. Ma a fia i le isi tangata. Ma e ono alia e aia unga e pei o le fiva. Tale matutu me tawhele isu, ti ngā maso o ngā puna iwi, ti ngā le wha i male ulu. E mawele pipisi ai meise ino fuanga i tumu mano fuanga whaitele to tele i tangata, e peioa onga, whale whainga ruenga, ma keti, whaapea ma e kale sia, e le ngata ilea a whai e tale se tulo se tangata wa afia, ma whe avea ia ele ea. O le isi na awa le mawhai ei ona afia le o loo lata ne iai. O nisi fōlinga wa aia e au fia ele tale wha umi pe tusa mo le lua wa ia so pe sili atu. O le toa telo tanga tai wave o ne toi malolosi pe a whai fiva, ma a fia inisia unga te tonu le tasi le wa ia so.
Ma ele mana o miai o na vaai se fo mai po ni fo la au tui o nei ia unga ma fai o na mai tinga ina ma maliwai e mai se lava ia i latou. E a fiango fie e au fie e le whanau la iti, tanga te matutua, tina ato ma i latou e ia inga singa se tu mau. I awale pui pui ai u whaamtalaina le soifua ma loloina, mua, whaau le tu mama e ala i le pupuni o le fofonga. Pe a tale pe ma fatua i se pe pasolo mama ma la fua i la pisi, e ufi malu le lei. I a fufulu mama lima i temi uma i se fasimuri ma vai mama. Po o se vaila au fufulu lima. No fule lei le fale pe a fai e leo ma lo sile lei. Pe a fai fui ua fiva ma lia e nia ungo le fulu. Fa, ia tamu mau ma aua le fiso ta i va lata ma se tasi ua fia. Fai le tali fofonga pe a fai ono nofo fa tasi ma se tasi ua fia. Pe a lu esa fo i ma le fale. Lima, ia inu fuala au mea tinga pe a fai ua tinga leulu. Fiva, pe tinga so ongo puna ivi. Ole ana vatau maasani ale mtanga lwenga le soifua ma lolo ina. E siri lava le pui puia, nai lo le tau tonga fitia. Ua whaamonia le ka pene tole toe tō fio le a fionga i a tāwhisi la whai i pini Filipo ma o Fesasilu pūlenga o au nanga wa a Samoa le Samoa Shipping Services mo le temirona lua i le umea tolu tūsanga. O tāwhisi la whai na ulua i tō fia le tu finga i le tūsanga lua whelua se fulu tolu. A o tua atu, e whātau sanga o se e i le tu finga o le o Fesasili lango mo le pūlenga o au nanga wa a Samoa. Mai le lua fese fulu iwa se ia o le lua fesu. Mai le lua fese fulu iwa se ia o le tausanga lua whelua se fulu mani tolu. Na ia tau tua fui o se ofisa sili lango. Mo le ofisa o le pule whaatonu mai le tausanga lua fese fulu mani tolu. Se ia o le tausanga lua fese fulu mani valu. Na wha umai maona wha ilunga tawa loa ya fia ai mani tike rio whaatofunganga. I le tu tauta mau a inga le lua fe maleono. Mai le University o le Pasifika i sute i le atunu o fiti. O se te malii ua lava ona te mai mona nga waa a wale tautua ino le malo. Ma le atunu ue tau wala atu i le au nga waa Samoa. Samoa moli le whaafetai whaapitoa ma whaamanianga le kapeneta i le toe filifili ai o le neita ma whanau Samoa. I le atu finga mawulunga alu tātou malo. I le atu finga mawulunga alu tātou malo. O tātou tala fauna mai vai whanua mo le nei fo i tai au se isona whaapupunga i le awa uli. O le tamile wantine vaenga le taia o le o se fulu tasi minute te ni le tu lai fitu ua whaafonga le tātou tunu ia i le lua i whaasanga ui nātu le nāo tātou telefon mai vai whanua ia e be ona tāwareina ma whonga i nātu e le sunga ia mato i nesa ako mai le vaenga o tātou telefon ia whaatalo whantu ia i lātou lea ua mafuta mai fo i lungo tātou penga te wha i langi le nei taia good morning lo la vol sui fo manuia ma lo le usu talo vantu le sunga ya losa mai fair good morning time manuia ma lo le tautua le antunu ya manuia ni aso God bless from American Samoa talo vantu losa mai fair manuia tele ya tapena tu fo i mo sandinga lotu ya ole nei vaenga ole tai au ya fatalo vantu le sunga ya moliva and Daisy Apisala. Good morning from Panmure, New Zealand. Have a nice day. God bless Samoa. Tai moliva aman wia tele nei tai au. Talofa le sunga ya talofa fala au fitu taman wia lo fiongol tau salama lo le usu. Tai mo le tautua statu tunu. Talofantu na yo ainga umalava i salipo a i salimoa. Whaalongonongo atu Glen Eden, New Zealand. Manuia tiu te mawhaiva lo filia mal nei tai au. Ia, ma lo fol sui fo manuia talofa, manuia whaiva nei aso. Le sunga ia ta sesa le tonga, morning. Ia, le fo ila sao ni atu, i mātu sao nginga, ma futa atu ina uli, ia Amerika Samoa. Ia, ma lo sui fo manuia ta sesa, manuia tele tiu te mawhaiva. Ia, a mai se fo ia le tāpina atu sao ni ngā loto le nei aso saa. Talofantu le sunga ia Marie Leota Alosio, ta manuia Samoa, good morning.
tina matua ia lita se yuli, ma lo le usui ia le li o tātou lia mai le amtanga, o le nei vai a se fou, ia manuia te le nei aso. Ia le na, o le whatalofa nana malu se tātou atunu, ia i la tau fo i peona mafuta mai, ia tātou whaasalau ngai lunga penga te wha ilangi le nei vai ngale tai au, ia ma lo la wata sui fo manuia, ma lo le usu, ma lo na sai, ia i tiuta mawhaiwa tātou se mai tātou whaafifianga, ia vai foi o le tātou poklame, Talofa Samoa, e le nei vai ngale tai au. O le toilangi ina le nei e tama mateine o le laumua o le kolisi o vai maunga, ia o le pese mai le au pese a le maatulua, ia whaingoina ma whaia mea ua pia e loto iai o le ingoa sa o na o le pese a le ala mai vai maunga, ia tātou pese fia nei. Ia o le nei a sangafua, ia o le amata fia ma tā pena fia. Tama, wai mai ya. E watu se fola. Le ai.
Ea, au mai la tau singa tama. Ele ai. Ea, atama, tunu pa o se mo mawe. Wai kiki o awakonga o ele ani, ele ai. Aya, ea la tama, la ese me ke manga awai. Fale o ke le lunga le lima fase fulua mo. Talofa Samoa ia o Edo Pinongi. Talofa Samoa o New Zealand Pelongi. O Whaavai Whaururi. Ia, o le whawhiwhianga na mai le wapese ana se to whale moe le ne vaenga o le tai au. Ia, ina ua se mai le walo wanti o le o lua sotolo minute. Te anei ia le tu la fitu i le tautomala unanga ne le se ufongo Samoa le lua api o le ngol na bese o le vanga tama. Ia, o Marie, le sunga ya Marie, le ota alo sio, o le o sotolo minute te ili wha, i le tai au mahuta atu nei Brisbane, Australia, ia le fo isao ni ngā luenga manuia tuta nei yaso alo whātu ia. Le na updates mai ale falto ya Marie, sorry, ia falto ya Marie, le ota alo sio, ia o lea ua sawaliwali atu le vale wati le aful whaalwa viao, ia leo fo ota pena ngā luenga matute, ia e ala usu iai, tele ia o vaenga lea lo o lipo tia mai lunga pengo tu whailangi, ia o atu no e mamau, o le nei tulangi al Pasifika mai se fo ila tātu tofi nei Samoa.
Ia o le tilitila atu lea ina ia tunu ulea whaina mai ma a fia i mafui ia o mea fui nai o asio sio ia talo na uola mai o te le ia tia lava ia lo iloa talo na uola mai o te le iloa po waka experiencing ale mea leo o le asio sio na o a wha ia o mafui ia o le tsunami le na iai pata o kakele iai o rwainga le sa tupu ai Pada o le mele le asio ia tele na whaina ini seo tunu te tele ia o le lalangi ia i mei o asio antawa ia tunei le alo le asio sole e makua i kasi ia i lunga whale ta si i lunga o la autu load whaafunga mai ia tongi mai le si ta vale ia nga i le si tu e matua i matautia e mulinga fo ia le angi ia le wha ia mamato i lulun mafui ia nai lo vaenga yo asio le tatiltilo to ina nisi fo yo vaenga lo malo tele Amerika tele na afiai ia ili tulanga le asio ia o saya ini se fa la tau ta vale fa ngon va yaso tulanga le ile ina ini se fa la tau ta vale ia o le tau fiwa fikalo ma fau fa ave ta vale voingani ia ile fa la tau ta vale le na fa ina le na la vea i se pamule le pamu ina sa mo le i vailo ia talianga le le tu lol tai amun fa funga mai talianga le le i laval ta vale ia walaki le faina walaki le o atu le pamu i pamu venga le o tu mai el ta vale but ko so por le pamu le ale ka dianga fa penge i el ta vale le lo yai pe anga i mai o le tu fale ata pe anga ia tu nei pia ia but o le telefo ia ni se fala la tu ta vale tu mai lungo pe nga te fa ilangi ia ma le tau le maula va tatu fa salanga le taimi ma le taimi ia mai se vol titi tata na matanga wengo leo ia ma le vaenga le LTA o le ave lava le fa mo le sanga le mo le afia matangi se fa mtalanga ia ai lava fo ile sasi lunga la wal tele ia tulanga pia nei fa malanga inga o to e ava tulanga le ia ele muta lava le taulunga lo watu mal fa mana tu yo talane mana tu fol nei time le ufa solo mai le afali tu lai fitu le nei tai au ia o le ua amata na fa pispisi mai laval tai au le va vea no usu mai ai te le titi laval lima ia ua matua i tele ta vale la wanga i mai ia o le ua amata na tuli mai laval manu le atu no ultai au la tau ia ia wai i le ita taina o ka ko i mai la ye o i ta vale New Zealand Australia fa ta inga ia o atu no ula tele le fa fo America e makua yo mali ato ta vale ia o tato ia o le ia la fo tato mai la fatu ngina mai se pa o mai tonu le sone le ia le Talofa European ia e lava tato mai la fatu laina ia tulanga na o stasio tala le to ina mai lungo le laupepa le so upo ale malo po le tato government au Samoa Facebook page ia o le failo mai ai o le so ia le ai tu va ese tu ai ia le fionga le taita ia le malo ia mo New Zealand mo la nasiaki fo ile fa so fo mal lo ina pe na masini ai ia mo le tasi le vayaso le fionga le taita ia le malo honorable la ule le mali toa le wate pola te va fo sismet ia le ala le malanga tu New Zealand ia se mai le fionga le tamaita sui pa le mia ia le fionga ia mulpola ana rosa ale molio tau aveina ia le tainga le tato malo ia ile taimile to se ai ia le fionga le taita ile atu ia tato mana tua fo i tato talo ia e pea le fa malo longa le tua ia mai se fo tulu i pea le soifua ia lau le leo le tino ia awa fo ile taita ina se tato tu langa pea na ia tiu te mafaiva ia fa le malo sta sina vaenga o le si vaenga ia le o lau si lo fia manava ia e pe foi ona ia tato fa salango tu sawatu ia o le ua pasial talo fa tau o tu pe lo olo fitu le alai amata fa maluina pe ifeki ia i le aso mua le masina nei o iulai
le tātou tala i o atu ia le masina iu lai, whiwhi ia ua ufia mga oe Arnold Pake kia lele i o ia iu lai. E a manta wha maluina la le aso mua iu lai lua onu ono. E a whaangata ina fo i le aso muli po le aso whai o le masina iuni i le tausanga lua olu fitu. E a leo o tātou le tasi piliona le tātou budget ha. Ia e pe ona iai o le tala whaatau o tu o le tupe mua le nei ia ua whaamawina o atu le tasi piliona so ia vi ia le li ilana whaasoa lo tātou tunu ia mai so whaaftai ia i le tama whaalangi ia i lona poto ma lona tamai tu ina fo i tai le tātou malo ia awa fo i le lufi ina o le tama wainga whaasafua lo tātou tunu Tele oni so vainga. Ia o le tala whaatau au tō tupe lea. Ia lea tali umai le tō tele le whaamanianga fo i lea polo keti lea 2 miliona. Ia i tūma loi 5 sultasi tono le tātou tunu. Ai o le ota whainga whaavae pe fo i o nā nginga i lunga i niso penga te whailangi. Ia ma niso pe po whaamatalanga malo. Lea ota ia whainga whaavae. Ia o le polo keti lea 2 miliona. E lima ta ina ai ia le whaangaina i tū malo ma whona whaavai. Ia taipei fo ia o le ala fua le na whaanga le tasi miliona mua le polo ketil miliona. Hape nā fo ila ia o le fo ila wata oto. Ia le whainga whaavai. Ia e lima ta ina ai pe ana tau la mua foi. Ia le mata ngā luenga o tina amata maitai. A fio anga maanga so tai. Ia i lea vaenga tā ua la tātou tunu. O le polo keti 2 miliona. Ia wa pe ona sa no le fionga de minista o tinam tamaitai o le iwa sul pasene wa tinae ai to malo ia o le ai tau la mu ai le matanga ruenga o tinam tamaitai ia wa pe ona matanga ruenga le nafa tonu ia ma le poloketi le nei o le miliona pe ona amata mai ai ia fa solo mai le 2 miliona le pe ona tatu tali o mai ai ia e le tātou tala o tupe tala whaatau au tō tupe lu olu fitu. Ia o le whaina nginga i lunga o tātou whaasalaunga ia le saunoanga fo ia le fionga le minsta o tupe minsta o tupe maua maltiute. Ia le fionga ana pōr paunga tala lei paunga valu sul basene o tupe maua Samoa. Ia e mai ile matanga luenga ia ale tiute ma le tupe maua malu sul pasene ia manino i fa mana mai no vainga mana pe o iai ai o se isi vainga pe o le update ala mtanga wengo tina mtama itai o le tupe fo ile se la ulima sul tala back to school 150 tala ia o le o tele na fa so polia o malava i tu malo lima sul tasi isui o malava Mantol se lau lima sultana na ile o alu tangata palota ile o alu le ainga le alu individual. Tangata ta ito atasio o lawa le pepe le na mawala na se lau lima sultana ia o le au maatua. Ai ni sio o nai maanumnumi la iti lawa le sa iai. Ia la tau na talafa alua. Maua talafa alua bata na vave lawa na toe fo ia le fa fitauli ia onai vahenga lai te fo ingale ia va pe ole tina ma le fa na ule se va ia o ala to tala la to le nga pa lo tal tina se va i o feli tu malo ai pa lo ta tu nel tampa ia to ia lo le tama to ave o mo pe fa na ulan fa na ine ala fo ave tina se va to nga mistake fa penale sa tupu mai ia ele tulanga na but o lewa vave lava fo ina fo ia ona o le ma tila lava tu la fono ia ilunga o le ia inga ia o le sela lima suluta la so le se vainga tele ia na ona ita mai manumi lava na ia o le lava mafai na ona fo ia sta se vainga ta we ta tu telefo ia o le tulanga lava le ele o mafai lava ona sela pasene kilia le ngase por fama il fulul tato no o le lava e tavili lava fa pia tato ia il fulu fa mai nisi o le lava tavili danki fiva lo tato no ia o le vai asumul muline ia o ngana fa now ia o le a puti foi ma le a pele lo na to bola ia ma se tato lo ma losi ia le soifua nei matua
ia o le tulanga nai pe ona ia le pepesi ai pea o le whaamai le fulu ma le tale ia o le ia wai a maka le ulu fo ngale ki ngā urungi ngiva a ti ngā mata ia pe pata pe mangeso le tino fa solo toi le wha i to low ia o le mawhai ai o na inu le vai le mawhai o na aise mea ai ia o vai ngā umana e ave lava ia le tātou wha mua. Ai se ma le vai lo wati le o tolua se fulu ma le fitu minuta le toina tāle au le itula e valu nei tai au whatala watu pe a whaina wanga mai ia mo ngā luenga matiu te amantal nei tai au whatala watu le uso ia o liana whale lau lii ia ma salato ainga i nai California talo whale sunga se ula ia a mai se fo o talo sanga o Gloria o Taiao ia ma lol so ifo manuia si salovantu manuia tele ia le anga ia tu sani nga lotu o le nei fo ia so sai na ia tu tau tatu se mai le statu fa vivianga le sao le webese vai o tama ia ave o tatu wola mo Yesu. Talofa lava. Yes. Ua si tia le tau whesui ingo tupe wha mamoli le Western Union. O lona winga ua wha teleina tupe tala. O le a wha i tijia tupe wha o ngai lafo mai ai. Ai te le o le a talaina. Ha whea nei le official e #1 currency Western Union. Pe wala au mai i le lua lima ono lua tolu. Mo nisi wha mtalanga i suinga maua e. O tau whesui ingo tupe ala Western Union. Le polka la me lo ofisio komisio ngā ruenga de malo. Talofa ma le laufufonga fia. O le sini au tu o le whaare leo o nanga ina ia vave ma ato tono le whaatinonga. Ma ia whaia ma le laufufonga fia. Ia whaataua ina le whaare leo o nanga lau tele. Ma ia wha malo sianga tau sile tangata whainga ruenga uma le malo. Ai maise teime tau tuai mo le malu o le atunu. Ia mata ata ma wha alo. Ia whaataua ina foifina ngalo whaalia. Ale ma malu o le atunu. E alai pepa fisili ma le ngaru e whaatasi ai ma le mamalu lau tele o le naunau tainga ina e tuina atu se au nanga ma le lau fufonga fia ma le wha maoni e wha mani e ina e so se tasi o le mamalu o le atunu ilona vave ma le lei ato otoa ma o nei suinga uma e a matamai ia oe wha ma ite suinga le lei Talofa ma le lau fufonga fia.
Ya lena ole manu lauti lena ya ole lo lima tai nai pia ia le official committee o e pule ina tangata whenga luenga malo polo official visa si ya le fu ila so solo ai lava le telo mantanga luenga ma official malo ya ole Talofa malo fonga fia me le nei tai a ole vituti lena ya ole pele ki fasile na ya ole nei tai a o lo ta pena fia mai malawanga i fia mai ya inga luenga matiute a matal nei tai la songfua to tele la to wa Talofa nei tantu pa anga lu tele sala fai mano ba apolima mai so tuma nei Talofa le uso ya upu ya mai so nei tatu pa anga fa fonga ina to ke lawa tafu fa ka ofo manu kunonu ya good morning ma lo la wal sui fo manu ya ma lo on sai tutu ma faiva Talofa tina ya faltasi le uso ya sa ole mai so sunga ya sapati ya mai so to ya lesa ina ya lesa ya ma lo la wal sui fo manu ya le nei tai au Talofa le tina ya vailoa hi nai no fa li ya mai se fo yesela to ofenga luenga le onsen na to papa shop ya po le fale o tiulu e nai no fale I ma lo le la usu ma lo sui fo manuia Talofa le suga onsim sela to ka manili jen sam ina mtautu ya ma lo sui fua ma lo fo ile la usu tiutu ma faival ni yaso Talofa le sunga le fa fengainga Reverend Ireneo fale to ya la bua Talofa le usu ya Sofia ya mai se fo ile antali ile nei tai au ma lo le la usu ya manuia tele tiute ma faiva mai se o lava singa pe ona yaile ni aso nga luenga tiute ya ma malo na ya tatu pa anga fa fonga ya America Samoa ya mai se malo tele America ila tole le watapena ya mo sounding a lotu ole nei ya sa ya fa fifia to tatu musika ya mal tatu pese nei fa malo si au ya te oi malo fa pese ale kale se worship center my Christchurch in New Zealand ya tato taule lei I o ya tato le tau sinionga ya fa paleina I tato le pale leola pese nei mo oto nei tato pa anga ya mafuta mai maeva mai dungal tato live ele nei tai au America Samoa mai salamalo tele o America.
Wa o tu e vi fale olo savelio. I nei la fatuanga i sa taua whalonglongo atu e tu e pi le ala leo Samoa. Te parila tu a sibio polu feo te loas. E la ona au me au me dono. Lovely brother man who's a Mikey. Dr. Road Production. Reggae music. Ia o le whawhiwhiangana le vaenga o le taiao mai la whabese o Zomaiki o whea upo matala na whai. Tei loa tangata e awane i e pepeloa, mai mele tamai titi. Tamai titi le titi. E le tai na sao, le ta pepelo, pe whai maia o le tamao, o pepelo o mana o pepelo e te le sao al tamai titi ala titi Taimelu wati le o toi se fulu minuta le tona tan leo le itu la valu i nei la vai a Samoa i le tai au o le asong fua Talofa atu hele matanga luenga leo ia le tamai tai malo na malo la tu te fai o le foi ua a matalia ia a wale whangasol solo mainga ia malisanga le mufe malanga i le tatu o tunu ui le tu male tu talo whātu foe ia i le
Mamalu o kapiteni ma uwa au tātou sā. Ia, e pe ona tautua ina le pa ia whamalanga i o le antunu urwa mo te luan mo tele sala whai matumua nei. E nisa la tau le sa weekend i sa vai. E nei mātua manai a inga manai whanau. Ia, o le nausu mai le ausu ana nei le tai au tuli mai le a onga. Ia, ma le taimi o le whainga ruenga. Ia, ma lo le usu. Le lei lava le anga isa o mai a awhil fale. Ia, tuua i le umuna na mai le size 2. Ia, ma le moi pi 5. Ia, ma palusami. Ia, ma whauli. Tuua, ia, tuua i ma ufulimu na mai. Ia, na e saulo le ofisa. Ia, whaifo utu ai. Ia, lava apa se ufulimu se kasi. E, whaifa lika ko mea. Ia, o nisi o vaenga le wangi ngai lunga pinga ta whailangi. O leo ngā, o le mea leo le masini pueata po cameras. Ia, o leo fui wangi ngai lunga pinga ta whailangi. Nisi fo i o hamionga le taupulea tu low level whaafunga mai le tai au. Ia, a nisi fo i tupulanga talavou. E o kei al tupulanga talavou ia, e ala le al tai au. Uso whainga ruenga, uso mai le aonga, tu ua atu, mana watu, ia, whaile saka. E tau sami na iona mātua, o taimi le lotu e pese aku le loko ki le kurkoi inga lai malu mai il pito i tua. Ia, umana a ai whai mea aonga, ia moe. O le tamai titi, o le tupulanga talavou na nai okay. O nisa tupulanga talavou, ia, o le maua solo mai, o te tonu whale o loa, ia pia o leo wato e anga inga i mai fo iluma le vaenga leo le 5 tango vale. Ia, vai anu le tai au o le 5 tango ese. O lea lava e, oke o fol mawhainga whaia o lea e pula le ia tu whapea. Ia mata o le camera po le masini po ea ta lea la e maua le ei fo linga, maua inga i o inga. Ia o ngai pepa chips, ngai pepa keke ngarka ilua ka la, ia awa ia awa 5 tango ese ma 5 tango vale ai. Ia, o le maua le ia, te leo a inga, o le ua whaapi ia landu security cameras. Ia, manai, a whaifala le whaafonga mai ia maasani pe o nai lawa i lopo pōlinga ni te ua sa tialo ma onta manu lawa. Ia, mai so te leo tātou ia la usu, ia ai, mai se lawa i tātou ia e alalamba pa au i neil tala whātai o pia mal taulanga. Ia, to tele lawa ia la usu uma, e o mai a moli mai tamai te la onga ma ngai mai whainga ruenga. E tu ufuan whale. Ia pe tu fo ina sto ina masi on matua fale. Ia pe na ol toi ina. Ia pe na lo matua fo ima matamaiti la iti. Ia a whai ala i se si fo inga le va ail toi ina malo matua. Ia ol taimine la opa ke koi kual tu noa ta pena mai fo ita penanga masani ol tai au la tau ia. Ia aile lo hai. Na inisi fo i o a inga ile o ia ini pa fo ina ia e maluai ia mauta malawa. Ia o tele na whaasaolo solo ia tu low lava ia le tai au. Tele na whaasaolo solo tupulanga talavou. Ia o te tono whale o loa. Ia o le au 5 tango vale. O luma i whale o loa lean. Lean fo ilia supermarket le i matotua. Ia o le nale na se ia ile ato stasio mawhine. Ia la sa vali atu. O le ato le asoa. Nai asoa langa ako masawad vali am fai pelang telefoni se ia ai kokule le fa pengai pili se mia kilo fa fianga o kango soma o kango viule le video le mai lunga me sole vai le ka ke fiwa o ki kilo po fe po le me o so mai kongo fa le loa ai le le tu le la vai lunga le fait to pe le se me o faia e foi inisio o a inga le tele na nga ia tuai ia vaenga ia. Ia e o ini se vaenga a tulanga fo ina le malu lesi a inga i la tutua oi. Ia o mātou la ia i o mātou whaitu ai pi o mātou le whato mawana i whanua fo ia nofu ai. Ia e whai mea whaatasi la tua oi wa o mātou whaitu. Ia o kangaka mai i ma o se uma. So e sao vai ala le tangata ia malana filosofia malona mawhauwhaua pe le ai o a pule i o a e le lo ke a o sesi e le la mai sesi a gea ia mana ia lan mela o whai le mātou whaitu wai le i mautu ni mātou whainga anu e ono mapo ai ia le tu la fono vo i le i tapu mawawau
ia e tono na matou no una o iai ma na ia lan mela o iai ia o ie e alu ese ia lai e ma tila ma ia matutua oi ia e va ai mai lesi a inga fale o lesi a inga va ai mai lesi e kawala ko skare o la menga fai no mar fale la inga nga e le ingisi la yo uma ia o to inga va inga na ia mai taule le ta vale mai taule le po ai to inga tangata lai o haulai o e mako kama skonti fo inga e o le mako nei po ia kamo mo e me fa pe kamo mo e fa pe kamo mo e me fa pe a isi kai me kamo mo e ma lo fa pe le isi con il fare che ia o la aku ia fu e o la go vale ai fo ile si va enga le la vai mai tawina ia o nai fa na fo ia le a fa tau o loa ia fa tau savali o loa o mai tawina le fa inga luenga le anai tuangane manai tamaya skulati o le famajo le o i vaitele ia ma o le prakapio le o i vaitele ia o ina tele na maitawina ina i whanau nei ia o taimi fo inga ne ko whapea ia pole me ia o onga pole me ka manolonga o mai pole me e tasi ala ka kikilo koe le o sia onga venga le fōlinga ma ia o la amantua o le ua mantila fo le tula fono i le vaenga na e nai whana wa onga e maua loa se tamai titi o whaatau savali ia o loa nei i le taimi a onga so le taimi a onga le taimi nei wa laua already i le whale a onga le tamaiti mata le tāle walu ia mtu ua le afaldas tuai la mantu ua le tāle lua ia mo senga matu tua ia tau wha mai ala tau piliota muli ma la tu tiute lana winga ia pe fato a whaatanga le afalua ngai ia ai tau fo ina i se taimi fo inga le afiafi po le po ia wai o la fo o le stamai titi se ilonga la ka pungin fala loanga kuku ai lumenga ia fato ai lo fo i wa nga i le fali ia ai talo fai o le tulanga nai pe ona iai o le sivo i vaenga ia tato no fo ta wai ka ke o soro i fa fo malata vale fa mai anti le la fai ila pa o lo ka vale ia ai kilo ia komiki e ala langa ka avia ile kupe no ka lo fa ku ia i tamiti ai te le ia fa ti tenga to enga vaenga na ia na ona fa pena to tato por calamita Talofa Samoa nei tai au Tabilu wan tilu tai family afa minuto le tana talia ya o le tula e valu fa talavatu ya ile uso ya Marie yes talavatu nei vaengal tai malo le uso datu se mai ya e se tatu fa fifianga le nei fa mai le over besse le Pacific Love Band e ai o te fia yai Fa amanga luna ole
ko aku mangai mangaku sili ale loko ila pakalo mala mo pe e o ia lo loko ke loa mo sasi kalo kama o le langi o ia ka kafi e sere tang ya kau la i ina mangai inga ya ka fa kasir nge yo la ngai le kumau au le lo pai fa mabau ma ya uru ma ka polau ma ala ma sunga se ke sau pasa nga yo ka wa makam se fa so ile kanu kan pe kau u o le uma o kalo le so uma baby girl you know I love you with all my heart I don't wanna hear you say that you don't want my past please forgive me if I'm wrong baby listen to this song ai okay ai ko le ala le amale po ngai ko le fiulo kau fai ke le manga ala sunga MC oi la ai ni fa lu mai ika kelo kala fai mai yes you're mine so I bring a jolly old mile till fa out so o te mauloli mai o le o te ale te to my se ino o me sunga masu if I ta paso ya oilo lo o mau pela aso oi lo un lo so aso ai o te ale te to my se ino o me sunga masu if I ta paso ya oilo lo o mau pela aso oi lo un lo so aso Le whawhianga na le vaenga le tai au, ia, mai le o bese le Pacific Love Valley na o tāton mali tu la e walu, ia, tātou se mai tu whasala wanatu, Talofa mai vai whanua, sunga mato aina isa ako. Talofa lava i nei tai au e lo mai o se whapoponga o talafou mai vai whanua. I tala a mata, o le tusi wa tala tala i le oa o le tātunga ngana i le whaatino ino le tasi o tū wha Samoa patino i tamaitai. Le sulatunga, ua whaingoa ino na whasula o tamasa. Lea ua tatala alua ia i le vai aso nei. I le mori mau a le susunga le tusi tala i le whaataranoanga ma talafou mai vai whanua, e whaamue nei tusinga. Ina ia whaamumu tele le sulua upu e tala whia ngai ma le sulutunga, i whaamue whaaleanga nuu ese. E tasi lava le masina sa tu whaatasi ele nei ngā nuenga, mana a fua mai na umalanga asiasi i se tasi o atunu i whafo. Masina o kuso le tausangante atu nei, no malanga i New Zealand. E asisi o a fine. E au li folai o tawa maftau i mstasi o uso a whaife au. Sa ma o ngā whaatasi nei upolu. Ia, ona matatal noa lea e te ua sau noa mai e tau. O le aso saan maftau i o le asto nai. Nā alua i e sama i a langi malo fie ma le langi malua tamitalona au talavou. E ono songa i miti ono i a malu. Mai lau o ola na upfa manuia ho ile le taimi ho ile o le sama ino. E te ilo ua fai alo tamaita i e tono. E tofu mai la tau mal sultonga. Ia me maliela fe meia si whawhenga inga lea. E lei ma se si nam when whai sultonga. A whai melo lea te au o te pea pea o sau ia whai se to si whapea mo na ialo ma tamaita i o le tatu watunu. Tilo hoi lai le telo ai e ia whene le sasala si i olo i ai fo ia mea i o tusi atu sula tonga ma. O le loloto le wha Samoa maluna vai ina, o lo wha marusia ia o onga le tatu watunu ai e iei lava fo inisi o whana wa onga. E le lava le silafia i vaenga ese au tātuanga i whanua. O le mana ongo le nei tusi, ia to tele ni whanau la tau te whaunga ina ia la tau sa ili linga, o le isi lea upenga,
O le soifuanga ia se uma. Ole sulatonga. Watitile le temine e alu ale sulatonga fai ua ile tiusu ia o le taua fo ila sako la biseti le o ilo ai ile fa Samoa e tolu tu inga tiusu en fa nga i tono le fa Samoa e ma ole ma fuli la ngona o tula toa fo ima to taia no sa ili e ma fuli le tulanga le fai mai e tiusu sultonga pa uma o le latou taitonunga o le faamanusina ia o te mamalamala ia O fui alo na iau lua i tusi o le tusi o le whaapuupuunga o whaalupenga o Samoa. A to ai le tusi ua iei fola sanga malaunga wha Samoa. Na o le fale o loa le sab o lo o whaatawina i ane tusi, ma o lo i te pena fo isi tusi, e au ili eito mai whaavae e pei o le fola to nai, fola sua maisi, e le ngalo ia teia i la tau na fesosoni i lana folonga o se tusi tala. o aulava ia no ua o ngamalitoina le o vai au e te wati le e vea nei ma te fono o komisiona ngana Samoa ia le to ina o maulolo le au le tavita ia le to ina o loli tui savalalo ia le to ina e suafa ia tui malatu mai ua fato ia le to ina le ona nai a fuola mai faltuila ia ma le ainga la si utamai o le senga i manua Na o tawina i le kolisio wisile. Kolisio a vele, whaasoro atu i le papa i ngalangala, malanga i atunu i fafo fo i mai mga lua i le mtanga ruenga o le soifua maloloina, o le mtanga ruenga o tina matamaita i a tina e wa fio anga mga fiso tai, na avea fo i maso o upo whaasara launga a le mtanga ruenga, o le palemia malaka peneta. O le ngua le tusile nei ua Yesu la tunga ese, o le saulena, o le susunga le fai au o le loia fo i le ekalesia me tatisi i atofinga tusiane. na fasula o tamasa o le e wife o tamasa i o tato i loa uma o alo tamaita i le tato o tunu o le nafa o na ngaruenga fatino o le sula o le fane vivi luinga la a te whamatale le winga whawhainga o fie ngaruenga vivi a tam halo tamaita i o le tato o tunu Ua maitawina le mdanga lwenga le soifua maloloina le whaatupula ia o ila toa fia i le fulu. Ila nei vaitau i lo tātou o tunuu. O le mafua anga le nao tu ina mai e le whaamatanga mai le mdanga lwenga. Ina ia no foilo i lo tātou o tunuu e pui ai e maise lawa i whanau. Mai le onoa a fia e maise o le maua. Ia a fia ngā. I le pepa o whaamatalanga ua tā uai o le fulu e whaingo fia una pisi mai le isi tangata. Ma a fia ai le isi tangata. Ma e onoa lia e ai aunga e pei o le fiva. Tale matutu me tafele isu, ti ngā maso o ngā puna iwi, ti ngā le wha i male ulu. E wawele pipisi ai meise ino fuanga i tumu mano fuanga whai tele to tele i tangata, e peiwa onga, whale whai ngā ruenga, ma keti, whaapea ma e kale sia, e le ngata ilea a whai ai tale se tulo se tangata wa afia, ma whe avea ia ele ea. O le isi lena awa le mawhai ei ona afia le o loo lata ne iai. O nisi fōlinga wa aia e au fia ele tale wha umi pe tusa mo le lua wa ia so pe sili atu. O le toa telo tanga tai wave o ne toi marolosi pe a whai fiva, ma a fia inisia unga te tonu le tasi le wa ia so. Ma e le mana o mi ai o na wa aia se fō mai po o ni fuala au tui, o ne ia unga e mawhai o na mai tinga ina mamaliwai e meise lava ia i latou. E a fia ngō fia e au fia ele whanau la iti, tanga te matutua. Tina ato ma i latou e ia inga se tu mau. I awale pui ai o whaamtalaina le soifua maloloina, mua, whaawau le tumama e ala i le pupuni o le fofonga. Pe a tale pe mawhatua i se pe pasolo mama malafua i la pisi, e ufi malu le lei. I a fufulu mama lima i teimi uma i se fasimuri mawai mama. Po o se vaila au fufulu lima, no fule lei le fale pe a fai e leo ma losi le lei. Pe a fai fui ua fiva ma lia e nia ungo le fulu. Fa ia tamu mau ma aua le fesota i wawala lata ma se tasi ua fia. Fai le tali fofonga pe a fai ono nofo fa tasi ma se tasi ua fia. Pe a lu esa fo i ma le fale. Lima, ia inu fuala au mea tinga pe a fai ua tinga leulu. Fiva, pe tinga so ongo puna iwi. Ole ana vatau maasani ale mtanga lwenga le soifua ma lolo ina. E siri lava le puia, nailo le tau tonga fitia. Ua whaamonia le kapene tole toe tō fio le a fionga i a tāwhisira whai i pini Filipo ma o Fesasilu pūlenga.
o au nanga wa a Samoa le Samoa Shipping Services mo le temilona lua i le umia tolu tausanga. O tawhasi la wha ina ulua i tau fia le atu finga le tausanga lua whelua se fulu tolu. A o tua atu, e whātausanga o se e i le tu finga o le ofisa sili lango mo le pūlanga o au nanga wa a Samoa. Mai le lua fese fulu iwa se ia o le lua fesu. Mai le lua fese fulu iwa se ia o le tausanga lua whelua se fulu mani tolu. Na ia tau tua fui o se ofisa sili lango mo le ofisa o le pule whaatonu mai le tausanga lua fese fulu mani tolu. Se ia o le tausanga lua fese fulu mani valu. Na wha umai mao na wha ailunga tawa loa e au fia ai mani tike wi o wha atufunganga i le tu tauta mau a inga le lua whemale ono. Mai le University o le Pacific kai saute i le atunu o fiti. O se te maalii ua lava ona te mai mo na nga waa a wale tautua ino le malo. Ma le atunu ue taua la atu i le au nga waa Samoa. Samoa moli le whaafetai whaapitoa ma whaamanianga le kapeneta i le toe filifili ai o le neita ma whanau a Samoa. I le atu finga mawulunga alu tātou malo. I le atu finga mawulunga alu tātou malo. O tātou tala fauna mai vai whanua mo le nei fo i tai au se isona whaapupunga i le awa uli.
O le tamilu watine vaenga o le taia o le ua se fulu ma le fita minuta leo te inei le tula e valu ia ile tautu mala unanga nei se fongo Samoa le lua apili nei fo taia o ia ua mai altoi fa sala wina atu tatu telefon mai vai fanua ia nasa fa fonga mai ai ia to ina atu fo i tampina ina ia ma fonga ina atu le sunga mato ina sa ako mai le vaenga o telefon ia ele nei taia ia o le atu mo se isi ona whapoponga le tali tu la is fulu malua e le hawa ule le soa fa tala watu ia ele ia fa mai mari la unga le pese pese vo la unga vi ele li fa af time fa malu si au le yaso tato uma aioi sa le lava e la unga vo ila utala e fa le stanga tel nei tai au ia pe a fa ina ua a mata fo inga luenga matiu te tele ni so company business ni si fo yo fa la po tonga tuma oti a mata la tau tali tu la valu ia vanga na fo le tele la ofenga luenga malo ia a mata la tau tali tu la iva ia a fa malo la valo no sa i fa malo la la sumai a tala vanto le fionga ya tuala Williamu so i fo manuia ia ele nei tai a wan lange mama an via tiu te ma faiva neva yaso tai tele la vai la sunga tuala ia manuia tele fo i faiva ia matiu tele nei tai au ia o le ana ta ua stasio vaenga le na upo e mai ai tatu telefon mai vai fanua o le sa ta ua ili tūlanga le ai stasio e tamali ila tatu utudu o tūlanga i tapena ina o tusi o sula tonga nai whanau e sa o le lei lava mai se lava tau sanga ia se fulu malua tau sanga valu tau sanga sulu malua ia ila tauna le tele na whaatine ina ai eisi o le ngangana Samoa ia o vaenga ia fai il sulatonga o le ale meta o sulatonga ia e whawhiwhia o na faile me o sulatonga o le ale taime e fai sulatonga e fai kaimi o whapoiponga pe fai kaimi o saunginga loku pe fai kaimi o maliu pe fai se aso whaangau o vaenga umana laita penai ia le tele fo ia nei whanau a mai se lawa se a sulatonga ta whalongo fai e se tupale a whanau tama pe lava tele lava solo tonga o le tupa tamaitai ia le whaatinoina ia o fo i lava i tātou whalawelave ia te ia wa pisa o angil solo konga o le leo tamaitai le sau ia tele i o vaenga pe o ne iai ia ta penanga la nei ia wana inisio whanau ia le la pe ona ta ue tātou telefon ia o le la e o le tātou utudu ia ai fai atu e fai le sulatonga i le iloa mai se lava nei whanau ia waleva le na feola ne lava la tau ia tunu mamau o la lai pi o lai tau toi tau wa o ai ia le ngangana Samoa le anga nuu wha Samoa ia mai se fo ila ia o tu inga vaenga nai pi ona te pena iai ia o mātua o whanau ia i le vaenga le alela na ta ua ma wha manino i tātou telefon te pena i le tusilia le maua i le whale loa le zap ia whatalo whatoi fo i le whaltoi a Paselika ia masalato uwhainga aruenga na ua usu ia le sunga Asia mai se fo i o le sunga ia alamu ia masalato wipito la au le whaltoi a Veronica sunga te akonu ta maita i a Veronica ia malo le la usu malo fulon sai le lato la lai sale longa ia ele sunga ia Howard malanto vaenga ia malo le lauso i tute ma faiva nei tai au le ala maua ina le sap ia le tatu tusina e nga fo mo fa fonga matua ia wa me le ma kwa ki nga inga ia lunga le kokola tau ia le e la tau lo tama titi ma me a o nga Samoa o le me le o i pe wa pe wo ko e kauso e mai me Samoa vo inga ia nai fa na wa onga ia sulatonga masani hata whaalongolongo ai waka moe o ka keiange pengo ka moe lele pengo ka moe ka vale mai sao whala lele iri mala mai vaenga lele ia ole tele vaenga pena o sulatonga ia o fola to nai fola sua ia vatul to nai tua oi ia ka whaalonga kunga aru ses ia ngungu ia whapenga aru sesi e fola ko ngai lai o luma ko inga maloma kua
ia to lengi mai ia ngai nei whanau laiti ia mai se nei whanau ia o ngai lunga le kolisi e lunga level lea ia 9 a kau le ia 12 ia malunga fo i university o atua le tertiary level ia o vaenga na le tapena ia wai sausuenga mana e fo stasio vaenga ia e pei ona ia tapena nga mata upu Samoa fo ia le vaenga le o ai ngoa o ta umafa fo ia o a fai kaunga o kalo fa fenga o le ale ka o le kalo ia o le ngamaka ia o le maka ngamata tolu ngamata fa ngamata ia o le mata tasi mata lua ia e o i ulu o ufi e o ia ia o resi vaenga na le pe ona telinta penai o la unga fa Samoa o le lava wai ai fa nau ia o atu le o ina la unga fa Samoa fa fenga fa vasenga fainga la unga o le hale me mua e fa fenga fa il fa kulima o le hale me ka o le fa kau ia o e fa fenga o le hale kai me e a fuingi ia e fa e ka unga oso ko ila kala unga ka ikare ia le kali ia ku la unga oso o vanga pena e o elai to tonu sa fa inga o mantua o nei le so fua e inisio a fio anga malal fanga lato wa so fua nei no a so fua fa ai ia o masina de tas ia o la fo ilawa a fai fo ilanda ma wa se tau le o le no po le a se po ai se le no ia sa le usta ia tapu ma vao ia o le aunga nao au tele nei tai au te tono pule anga malo li mfai pule e nisi o lato wasong fuol nei ia o nisi fo ia fio anga malalfanga e fai ala lato wasong fua ia song fua a mata o masina te tas ia so la tulanga nai wa ta ora vaenga le fo isangi ngai lunga o pengo te fai langi matele ai fela fula fo inga i lunga o pengo te fai langi taulele ai na sasa mbali fu spa alo te fai atu e feo lolo ka mai ki al vuspau na tilo leilo ta ma fue o ka mamakua ia lua le fa wai mo li ia ole ma e kau ai ma ia le na usta e o ka mamakua i taime o talaititi ia fa pena fu ila e ngai ka mai mea le fail time ni ia ele pe yo asola le pio asola a o ngenga fa sala ia se tangata e sala e te tono le no ia na e sila fia nga makua ia o ia o onga tulanga pia na i tapu ma vavau ia wai le te whaia le wai lai tele ntau ma whaia o ai nei whanau ia mai se wai lai nei whanau ia avel mata upol Samoa ia mana ia tele o nisi o whanau e matua i drop le Samoa fa mai oka swinka finkai ko tolo mana ia pol kala mele fatino ina mai telen fatino fo ia lo mafana wa o nga New Zealand ia faila ko polyfest fo ilia ia o le anga nu wa le atu nu fa fenga siva le Samoa ia o ala e o le Samoa siva ai o ala e taun siva il tau po o ala e taun siva il mana ia o vaenga umana ale ho ila ta uai si tamali isia ele tusi lewa wa mai ona tu fata siam tu sina ia la ma wala sap anga ia fa ta mo anga mo nei fa na ia mai se ala ia si vaenga si ka pio shein ma vanga le ila lo manu ai e pi vanga le ke le la ko ia fenga ngui mal fa palang ia ka le mala mai vaenga ia fa Samoa ia na oni sina vaenga pe ona ta ua tulanga pe ona yai o le tunu o Venezuela le tilo atu ia ilunga penga te whailangi o lo ngā lulue pe lava le ila tau ia frontliners fo ia mo le aula veai ia mo le sa ilia leo o le lava iai masalonga ia o lo iai na inisio tangata o lo tanu mia i vaenga pe ona tula i mei whala lava tau mafui ke leo mafui e sole ata whaitau atu fo inisio atu no ule atu asia la tau ia ia kasi le aso ai lima mafui ena tasi le aso lima mafui ai lenta mai mafui ia o tātou vo ila ke ngofo ia mafatus tu sama compare tātou Samoa i nisio atunu amu ia tātou ia awa anga whapengo ka ola meo ka ika sa Afrika ringa whapenge wa leva ngo ka le ai wa leva no tala vea ia i mafui ia o laua malolosi a kengi fo inga e wha au penga ina i oi i la atunu
ia o tātou lai nei Samoa ia e le mauofo ia tātou to inga malulu le e afia ina ia tātou tangata ia to tele New Zealand, Australia, America, Hawaii ia madu tātou ia mana ia il tātou watono ia watalo watu le sunga maposua lupe matasila le sana lala ia whatalo whātu nei tāo ma lol soifua whanonglongom tapo ia tui hauwe ki au ki lani ia ua whātu tunga tā ona le malu lua lo whātu mo oi i oe sao leila wale fionga mapusua talo whai ia le nā sao le leila ia mantua vo ila ia o te taimine malu lui New Zealand wa makua ia lua le vai vela vo ila tau ia e tulou whaafonga mai ia e wha malu ai ia ua matua ia lungia fo ia o le kaimingan malu lu lau wakua o ile sit whare o ingale le ta o whare rau lo makua whare le tele ana o nga o fuma whanga nga o ko kingi nga o ko kingi lima ia nga o sikafu o pulo la fata mantau na o vai mai lisi vai e ka ko o whare lo makua whaka menga ko o fuma whanga ia o to inga malulu nei New Zealand ma Australia ia lei pu vai vela tai au sa malu tai au ia ma wasa wipu ki ma wasa wipu koko le tele lava le koko ina ia matou o lo ia pele fuata koko o le fuata ulu ia o le fuata ufi o le vai taimia ne o le ufi sila ho mtanga i tanto report le tanto marketi funga le tu ina tu le vai yaso ia o le tele lava le fuata ufi e o fo ia ma ko ia o lai lia le ufi ka fiwe li la ufi la ia oka ia le wa ato le wa umma ni masina o faanga le itai ona umma o le ai tanto le fuata ufi wa fa mai le maua ale o vai fato anga ia o le ufi fa ko fato ato ia e fa tali po se me o le lua tau sanga fato faanga ia o ka mafuinga ia koko ia o mako e vaku ko kakangu e le whaanga ia eli mai ia toi te tanu ia e afungi e ka iongo masinga ia vai voi ki o sau sesi wape sanga ufi lua masinga talo antu malo lava le usu ia malo sei fo manuia ne vaenga tai au fa vivi antu lo pensele nei ale tia ma mai la pele ia la mana mea ia vai sau tala mana ia le stanga tana e wa usu atu lo whawhainga luenga ia po o te tono whalalanga ka talo whantu lo fiongan bato mala use papa ia ma lola la usu so se whalalanga lava komiti atinamu tama itae komiti tu mama ia ilo tātou tunu wha ma lolo sui fumanuia ma lo le usu nei tāu pesa nei mo tau
toina. Fea ai usupo ye. Ke o te alua tupole asi la me tapisa mai ngā taili whare komiti. Whalongol vai ngā luol polo kikian malo. La foi wapo i kumkumu e ngā kai. Mananga te le ala. Awano le leia le si taru sanga ia i mo se masini fo i le vidi ai la au. Te lo se whalo lolo mau i masini. Ui papa, ke haru sa o ala i vai tele. I le whalo loa mo whatoanga. Te mawai masini le lei, masini anga ta o oi e kuai. Tai te le lava. O te alua tula i le whare komiti taru sanga ia. Na o ti e lo le i vai tele se i mata i e masini. Fio mai loia tātou la lai funga lei, mai tele wha peasa le longa mo le motu tele i sa la whai. Pe wala au mai fo i numero telefoni 225 251 o wha peasa le longa i le 5 Pe asi fo i lunga o penga ta whailangi i le mātou Facebook page. Samoa Agriculture Store Company Limited. Samoa Agriculture Store, helping you grow. So share ile nei po I tawanga ile tawo le swa le tia le ai son malulu le fa vela ai tu mau pe au sion ma pana oile tina ya oela upepe tu la fono paulo to angal fa suso ore ale pine ona family ina lo loto ore a eva ya o se pepe la to la poto Nina, yale leila umai tawina. Solo le leili tupu pona letina lofa. Aya letina paye malingo imata isi pepe. Uaputa le manava uba malima wa mimiti peni ya befe. Kama kiki wa upele susua umakoi kamo eva aya latina ya sonei wa musufa sususo wa mai tamane tilo mai olonga susu wa kokoko Allora oggi se Tina, oh, susu mawa e na vai polo tini vitamini male minerale ya mosi na topea ile va utu na tamo ele tine sue mai setina e tamo e fa su oile tina yesusuya oila upepe tula pono fasolo tuama kasusisola utama ole failele ia tuli mama o papa tauma fai pena oe ia fasusunga ola Ea le na a o le sua susu ea ma le fautuanga le na mai a elitisi su a le neiva inga le tai au ea e a tai mali ea o te le i o le fe au le tau moni moli mai ai ea peila mfo e na whaatau a pele lanu sama al matanga aluenga le sui fo ma le loina ea mai se lava o le tūle ne e tātou
Failele mo tātou pepe fau. Ia, whatalofa toi leo so ia Mariam sa lato waenga, mai se foi ia o le sunga ia tulua, ia ma se lato foi au ngā lulue, ia mai se foi o naitina manai pepe fau, naitina ia o lea ua whailoa foi mamana o ngā ruenga lea tua, mwhaentu eseina, ma le o loa tāua lea tua, ia o naitina foi lo whaatalitali le nei aso, ia po o le whaiunga le nei masina, ia ma lolo no sa ia o whautuanga le na, ia mai a elti sua ia o le whaataua leo le whaasusuina o pepe le swa susu le lei o mama ia maua le maalosi e maua le polotini maua le minerale maua mea uma lava o le swa susu e le puipuinga ia o le swa susu e ato atoa le lei ia ele alu ese tupi ele alu se tupe fai ngofia o na tausi fai ngofia o na fai ia awa a susu tamai titi le apa susu mal pepa susu ia fa atau le apa susu le uongo sulka la mantup ia fa atau le fangu susu fa atau ia le pulumu fo ile ma me fo ingai fa mama ai ia fa karuki poki wila wai e susu al tamai titi taimi uma ia ia o vaenga na le halu se le ni halu lo taime ta pena al fautuanga ma ya ele tisua ia taua le swa susu tina ia mo nai fanau o le o toi se fulu mal valu minuta le ton talia o le tu laiva ia tanto ye pelungo tanto proklame Talofa Samoa nei taia fa Talofa tuai le uso ya Naomi ia masalato inga Talofa tina ia tau le nai baloli Talofa to faya mai lolonga fa Talofa to le uso ya Moria masalato inga ia ma lol soi fo man ma lo leusu Talofa fo le fiong ia form masalato au fenga wenga le LTA ia ina sal longa lo tele sala failo se alena marvanga le IPC ia ma lo le ala uso ma lo le nga lo e tutu ma faiva tau amata le nei tai au ia o Talofa tu fo le uso ya tava mai se le fionga ia ma lo msala to ofisa ina le LTA vai tele tama ya antema ia ma lo la vala la uso ma lo so i fo manuia ele nei fo vaenga le tai au ila to lava pe ona fa mana tuina le sos tau sanga fa popol so i fo male ola so luas luiva nei ole masina o yuni ia manuia tele o tawa so i fua ma o tawa so fa nau ama se fo i po ai lawan fa mana tuina lo na so i fua i le asto na in se va to nei luas fitu so sana nafi luas valu luas luiva le nei ia ia le lofa malanga le tua wai a o nei wau lia lo taso fana wau lia le stau sanga fa popo lo taulanga ia tate fa aftai o fa pe fa aftai le lofo le nei tua le fo to ia lia mal nei to sanga le fo to fa popo le nei to sanga ia le fo la to ia alu fo longa ia pe au lia fa pe nanta to ma fo fanga but fa aftai le tua ia wau lia man manuia to wa so i forma to wa so fana ia tanto por la me se la to ia fa sino tonu ia ila so lua so luiva nei ia ole masina nei yoni ia fo ia nai ni so tanto pa anga fo ia o lo fenga fa no noanga ia ona ole malanga mali oti ia fa manuia fo mai ia pelanga le ole tu mo mo ia tolu fa anga ia ma fa mai senga tanto por lame ia ma lo le taliti nga ia ma lo fo lo sai ma lo tele ma fa mo ile li mai lo file mo ia ma ia so swani lo na nga lango maluina ia fa ano anga mati nga nei taimi ia ona o le wala po ia le tua ai mo ila to lava ia so i foma swana so se so fa iloina ia happy birthday to my daughter Helen turning 40 today from Melbourne ia le na le sunga ya bida le au moana sunga bida le au moana le moli fa mania ia le aso soifua siona lo tamaita i ato ile so le fast fulu to sanga ia o le tamaita ya Helen ia anga leile li o le nganga fa aftai fo ile tua fa ia naulia mai o ile pele le fast fulu to sanga ile so ia alo fa anga moli mai na yote ia usa mo tuangane ia mai so ainga uma lava ia tunu mamau o Samoa ia Australia ia ai afi mafia lo faanga mo o Helen mai na yo matua ia sunga ia bida mal fatua ia
A whaamarianga fo i o lea so whanau o le tamaitai leo Helen manuia te lelo wa soifua Helen le so monu mo le atolo whaangam whaamarianga ma le tātou porkalame ia matoi tulu i le atua nistau sanga stele whaapopo le soifua ma le ola ia ipea ia le lonaanga le lei a pelipele ia le soifua ia pe ona iai ia whaamanianga na le tātou porkalame na o Helen lea e meli mai ia le ato i le solo na whasul tau sanga ia la tau umalava o le whaamanatuina le so aso soifua ia whamanuia te le atua ia tau ia i o tau aso soifua ma o tau aso whanau e tātou se mai lea ia whaafiafianga musika soifefiloi o le nei vaenga o le tai ao ia mai se fo i o le bese whaamanianga whaamanuia toa ia soifua mas whanau ia mai le awe bese le Harbour Light Express i le nei vaenga o le tai ao.
whaavai whauriuri, kune au o tālonga o tau pulenga, le e whaaponga mai le tu e pi. Tama, wa e mai ia, e watu se whala au. Le ai. Ea, a au mai lala tau singa tama. Le ai. Ea, tama, e tunu pao mai se mua mawe. Oi kiki o awa konga o le adi e le ai. Aya, ea la tama, le e se me ke mga awai. E whale o ke le lunga le lima whanse fulua mo. Solo, solo, lo puro, todo en
Le polka la me lo ofise o komisio ngā wenga le malo. Talofa ma le laufufonga fia. O le sini au tu o le whaale leo o nanga ina ia vave ma ato tono le whaatinonga. Ma ia whaia ma le laufufonga fia. Ia whaataua ina le whaale leo o nanga lau tele. Ma ia wha malo sianga tau sile tangata whai ngā luenga uma le malo. Ai maise teime tau tuai mo le malu o le atunu. Ia mata ata ma wha alo. Ia whaataua ina foifina ngalo whaalia. Ale ma malu o le atunu. E alai pepa fesili ma le ngaru e whaatasi ai. Ma le malu lau tele. O le nau ta inga. Ina e tuina atu se o nanga ma le laufufonga fia. Ma le wha maoni. E wha mani e ina e so se tasi o le malu o le atunu. Ilona vave ma le lei ato o toa. Ma o nei swinga uma e a mata mai ia oe. Wha ma ite swinga le lei. Talofa ma le laufufonga fia. Talofa lava. Yes. Ua si tia le tau o fesuia inga o tupe wha amamoli le Western Union. O lona winga ua whaateleina tupe tala. O le a whaititia tupe wha o ngai lafo mai ai. Ai te le o le a talaina. Ha whea nei le ofisa le #1 currency Western Union. Pe wala au mai i le 250 mo nisi wha mtalanga i suinga maua e o tau o fesuia inga o tupe a le Western Union. O le taimele wati ne vaenga le tai au le o toi 5 minuta le tana talea ia o le tula meiva ia i le tautomala unanga ne le si ufonga Samoa tu ipi manatu lea le o tato o mai le si o ia le tato whenua inga lunga piamu nganu li ia le tato whaasalaga lunga le interneti ia tato fola lea ma tato lau bepa lea tu ipi Facebook page ma le tato tu ipi YouTube channel ia i le ne vaenga le tai au moli leo le nganga whaaftai teile lawa le paia mana maawulunga ia ona ia tātou tangata so Samoa whea lawa staffel nei atunu ono lalamba pa awai whaaftai teile lawa le whaamano ina lo taimi mafuta mai ia o whea autustu sia nei tai au whaamanianga o le whaatalofa ia o vaenga umai peo na sauno iai ia whaaftai tele lawa le mafuta mai whaamanuia tele le atua e la tau whenga misau ni ngā lotu Amerika Samoa mana malo tele mai se la tau le ua usu ngā aluega matu te whai o le amatanga le neiva iaso a ngā leilele i me uma ia wha ele masama tau leo ia whaaftai tele le pulenga ma le o whai ngā aluega ia a le company le Fexco ia la uma lawa le Western Union ia le afionga ia moni o mai se lau whai ngā luenga tu mane ia mai se le motele i sila whai haftai tele lava ia ona o le langolonga sua mai pēr al tātu pot lami Talofa lava Samoa i le atai au ma le atai au ia le fōtato ia ale nei ai vai aso ia ale le tātu pot lami Talofa Samoa i le nei aso fuafa manuia tele le atua i ngā luenga matu te whai le nei vai aso ia tātu tau ma vai lea i le whatunga nei mai le o bese mautotasi as well ia toi mauwelesi tātou so ta inga lungo penga te whailangi ia e le tali tula e awhaleono le taia umomua ia tātou le seola ma se malosi ia pe ona ei amai al tātou pesele tātou se mai whero inga tu sa amale teo wha wamalo New Zealand ia mo tātou telefole ngana Beritania i le nei tai au manuia nei aso God bless